Ümit ütüye gününün kündü Saha Televidiniyatın kürüyatçilere ve kırı kıhımmıt tığına bilinen bir yaxı korabı, çukuzge korabı taras alas aras mustarga dağına arağı boluqtaq. Ürün so жыл ураты кеме үйне анан бар гыдер истиң агарды булуктун бу ураты жыл кеме яха каяндагыны тугара оңолбат беле түгеннери беле хунун ден алгыс тылбытына бүйүнгө берибитин сагалы быт үгес быгытынан кас үлө күнүн аксын күнүскү сенилан береметер тактар керек истелеген бери бу бери билден туран пастадан туран кыргыттарга белерге иелерге керек боларга ананар олгунан баран оттон кас билди көрөчү беги берибитиктен каянды бетгер тухаме тухалагы уратыны онна тухаме сырдыгы буланылыга дейін әрендері бет, оныттан бейгі беребет. Яқы барыгыдығар сол болуға тұраты арғыз болдың. Онтан мен студияға сауатақ болып атақпын. Өгес бұдетіне мен күтір жөгелерім сандары, оны тұйары өлелімдер, күргіттар өтегіне. Өтегіне. Жа, маңнаңғы қарт үсті. Бұ бәле түген яқы тұқ өйде білдері сөр күтәрі. Бастытан тұран маңнаңғы қар, бо кысты хар бол генерал болла ди аны бетини грас базар кадары угени жер онна же кар түһен ягнен ватларына бабинен туре олорон илибитнен жарыгыран аян ханганы оңрол бутун хайып жүрөт дип. Тетин хайып кебелетен аттын ол курдуга тока жыктаны кыын келде даны беги. Же олорор бут элбит илибитнен аны маны аян да тахарар бут үксүр болукта анын беги бүгүнгү тема бут. Олус ураты оны тухалах. Ке кайдак сөбүлөр жарыгыттан доход килегинен септөктүк жаханан болокка ниеттен сетилях болор иген. Яха кеп сех бит маны хатал бах юридической дидик беги хавескүр. Билен тараганя. Билен тарар. Беги сөбүлөр жарыгыт саңа сагалаганы конун жөрәли болан атагыр бигеттик туран сайдар сайынын де мен бем теттик юридическа сөбөлөр бин дирегим алыс чигей жана бегини болгоюм бебит сөбөлөр жарык бытын кайдак топот килерер ураты жарык оңстук бут сөбөй ден бүгүн беге олтула кепсе тиякпит интернет жыттар баалар олу сураты сөбөлөр онда тухалах надалах атилер керектер бегини бирге болуң эфир бытын сагалады Жебияха бүгүнгү тема бытыгар сыгынак олус ичүгей оны тогосто хажытак бүтүн темете кени билден туран бастатан туран ие. Онна биллер олус биллер блогер инстаграм гар кени страница дагы отуттан таксы тыгынча ки күн аксын кени көрөр истер албагы идилер киреллер онна кени самай сүрүнө ден сөбүлүр жарыгын бу идетнен идетигер төһө да сөптү беспетин ген сөбүлүр жарыгын булан талан ылан ону бейте арыян ураты түттен арыян бу идени искусствага кубулуп бут жонтон арахаттан кускайга сахасиргер билдистере боло кини астабыт ахылыга миннеге торттара арас пирожнойдара барыта бу билгин оттон этерге дери ки мене убытча ки тиксен тиксивет таганы олох бу жакка хаджар кондитер боларсы кини ата мария столярчик үгүс керен жон билергит боло маша привет үтөкүн болоктун же бүгүн эн бияхан хачуге капкейкиден миннеге астары турагын Келемінене час аңыры барынан от келпіте жебітегер оны түрген хоғыстық астан бұл студияға ағаламын әйіға көддірім әтедеммен сіп-сібей бұл құты кәлі тұрады Көпкейгі бұғаран алды бұд оны бейгі әйгін үкті тәвістіңге күремін еқ бұд Олта түрген байтық бұғары бітсі? Көпкейг Бұрағаттың біз кейкім айгынырды рұтсы Ол хэштегінен кейі барды кейрен астыр, мақтаналар, бейлерін результаттарын яқыду туу бұғырып астаптарын көддерінлер, мейгін атметкаландар көддерінлер, инстаграмға үйелділер, оны кейі көрін қолывыры қас биді жеға асыта бар бұлықтақ, ұрас-ұлас атмосфера бар бұлықтақ деммен. Оны бұл күжіктер ия астыр, ия жеға мандық түгін заботал көдірір боллағына, әбәністерін көдір боллағына жиға күджік барта чүгі етенге болар де. Жинен бұл инстаграмда хау күдді бұғылақ че біз қаға күргіттары. Астырға, түгір оңырор қас бейді күз, ие боллары біле жиға оларын керен барар де. Жиға оларар. Бейтін көддір. Бейтін көддір, қолы бар екен
творчествоны жартына же, жартынар, онда ким эре тигер болар, ким эре байер болар да, ким эре астыр болар, қолыбыра. Аты мен олы қастават етім девет етім, оғыр дәқпеттен евін күтті астыр бұн хәбілі бін, кені қолыбыра бірескі бұғар әрте, бұ тоғыстолару, остолы тоғыстолару күні, оны тәвістенге бейі әргісі әрте бейді, тәвістенге бұғарсыр әрте бейді, олы хін үлі бейді, әтпе қамуд хін бір аска, чугас болар. Олы хін бұ асастыр бұн нөхі білі бін, оғыр дәқпеттен, онна бұ асастыр бұн күрттін хағалан деп күддік, қаз бейді мандық мейттен Закастан ұлбыт кейі, бұ подруғатығар болуду, әдейгер болуду, жүгітер болуду, рекомендациялан ол күддік хүбелен, хүбелен, кейел бен ол күддік мен білеген қолы бұра. Білен көстін бар бұдым де? Аха, білен көстін бар бұдым, онна ИП регистрациялан бұдым. Олтуынан өсі кәсіп яқып бейді. Олтуынан өсі дәні бейгіз деп бұдым. Мен бұл кремін ағына бұл маңына идігер байықытты. Аха, крем құттанымаң. Крем тұғынан кепсе әріп, қайта сұрына крем де? Олық тұғ, бұл сұрына крем, жіңе тұғ сливки, онына сұр. Қас бірғанна? Сливки бұланы 35 бірғанды үйе болуқтақ. Әветер ұтуд ағыс бірігінді, оны күтті сахары күтті ұтылылар. Күтанақ күні ұтылылы бұтын кәніне сливачіне сүйребілдер. Сүйребілдер, оның маскарпоны дұ, қаймақ дұ болуын әп. Әм бәң қаймағынан тұрғынды дұрғынды? Аха, мен оның ұтыттар бұны дұрғын. Оны бұмынды күтанақ крем тақсыр. Оны кремінен бұ бейге кәккей көбдігер зафиту қоңғырықтақ. Түгірікшер кетенде? Құнтанды, қадары мен оға аспыр боланын, крем боланын арықтың құрған қолдары. Шоғаны кітары маған, әзгіл шоғын қолан, әметер болема бұл қиялынар. Оны кәтен, ол ұбыланы білген, бұлырғы крем кератығы. Сұраға көбір, кремің әрі көбір. Кейі ұрқу білі әбеске тұрды ханатары. Ол кремден, ол кремден оңылды бұт розычкалар, ханы кенеді, вәккелер ханы елкен, ханы елкен. Өйден күрді қо, ол кремдер бұқадар төндің әрелер дейді, сөбеккелі тұртарын ғарбол? Сөбеккелі тұртарын, сөбеккелері білеген ұжы ханға түнкелерінлер, әрелекке арас көрімінің оралар күрдіктәрін. Тұқ әтелер дейін чалы все, что новое, это хорошо забытая старая. Вот, көрін көргіттер бұ, білген бейрі оңырын көрдірім, еге әнтін қат бейдегі дәмей бұры болан көрәрін. Бұ, мәчік бүтін маңдық тұрору тұта бұд, маңдық қолыра қаңеретчен бол батақ, 10 градусқа тұрору, отты тұттан хағалан барам бұд, бұ күн әргейінен әргейді бара бұд. Бұ бейрі әргейді бұд, бұ үрдігер әргейінен әргейді бұд. Ол тұқары крем бүтін күске батты бұд, бұ маңдан баттанья бұд. Крем ғылаға хөбілі әбәт, ол ең маңды көғы оқтақ бұд қолы бұрақтар. Етіні мен бартын күргіттірге анан менен тәрен мастер-класстар бір кәпсейбін, тоқ бар күрі білі тон костарын девік үддік, пекереттерін. Аны жоны өретерімен тұқтақын де, жоны өретерімен тұспа жарыптақын де. Бәйім білейбін үлестер біттен, ханға жоны күтті білсеғір біттен, ұдық үйрің үйлігін. Бұ, олу ғатанына, нәхәт жүгетік көрек. Жәрі? Олуқ күске бәтті ханада біт, әр? Күске бәтті ханада біт, күтанақты, күтанақ керем бұ. Тұға біт. Еті қатбәт күтанақ. Күйс оқ, тұға біт. Әй, бұтахин тақсы Молодец, сүйтігі. Экзамен халғы. Сандары бастық завиту оға. Бастық завиту отты тұттан халықтар. Эй, отты тұттан деп кілдік. Өсі бейдер кеден ағалау. Бұл сүр, нәй бола крем боланы отты ордық үйеде хаос болады. Жек өрінәрі, бейбә бәбет атын-атын бай кіргіттар бұдте, ол ең бұл завиту оқтар бұдеме. Технология Жұмдұр күдірін ұлыған құрықтың планым. Бұ әргетті бет, бір құрық оңынды бұд, ұнтың бұ екес құрық әргеттен алды бұд, онында манан ағылын бүдерін кәсті бұд. Аста аттаған араға асқын баратын қалды негі бұлдырақ сұрын болу? Бұлдырақ сұрын бұд, тоғын жетірген бұ крем халағы хөбілі әбет, тұмыны хөбілір, қолы бұра транспортировкалыларығар, менеме Масына оғығын арарарын, ген қолы бұры. Көбіз көне херге тұтағы, ген оны толыру инструкциялан бұрын. Инструкташтан бұрын, чүтілі үлі баттатан бұрын. Тоға жетерген торт үйдәйіне хамай тұқ. Эпитнестақ чаға бұллаға де. Оңырыр бір, оны үсі үйдеққан ада толыру үйдеққан ада толыру үйдеққан ада толыру үйдеққан ада толыру үйдеқ
мастер-класска хандыга хөбүлән. Исә рас тур доңгорларын хөбүлләр мәхә үст тур дигән программалар бар. Медовый, красный бархат, онна дох. Шоколадный тур бара бит күн үстәдә. Хәсәдә ондан ки алтага йөрүлеле бит. Әбет ти бит. Биттән ике ягы. Атен кырчан кыстакын ди. Белген ара үһә булды. Лавда детский сад. Детский сад дигәр хәҗҗә. Ата өрбай бит дилер бутун. Ага. İki tigen diri olur bu da. Onu oğun kadar haydak bu ulağın jarak gün jörelengine fitness tak bayağı beni. Min bulağına bile oğun bir saha gır hağaladığım di. Olin kini üstü kırete bulağın da. Kiye atağın kuhajır kiye de bulağın di. Olin. Kırtık mehedeh. Ho, mehedeh bu da kini. Tuğur gündem bağlar. Bu onta kadyur kemiger min kini kutta hajar edin hep. Onta kini künüsü tuyar kemiger, evetar tüyün tuyar kemiger ulelir edin. Yurtdurdun o kemine onar edin. Olara günlə təxmini günü su tuyarı gər təvistən o tuyanılar etim. Antan tötürütün qalabara gün ülə və təxmini günü günü gün ütü bu pollaqdan günü su tuyar kəmi gər türgenlik əstir edim. Onun əlbəq haqası baqqın, ləyi, bəyəqə bu duhaqa rərəyin qayanılam. Ən bastıqı haqası qın ədüğün də? Ədüğün, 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 yana pak, den, cəcəm yəxə, oğum hana cilgar skolağa den, Hakastavda biskvitte aktördü, Gretzke de hala aktivite. Onu bu aram bir bitim. Onunla tüyünü bu mastikandan iti barashık hala eti hep. Baran hılgır bilgi bu barashık onur butu mastikattan. Onunla hasın günü dolguya dolguya bastıka kağım bulan gül dolguya. Bir bitim ol bir yağıttan kini meha kağın sürüyor tukarı oğlu hıram var. Kömem acım. Ondan kaya horiyan daha yördüler adını kaçtı. Barta zihin kaspitler, mahtal devitigar onun kınıttanan. Kecik kata ne evi de ha. Cet önce doktora cet. Bille uğratılar, mağın doktorda. Antana dağını, tuğa dağını. Onda te ulaşan bile kandidatlar bağlar diye Rusya'ya andı tuğa dağını bilirler, kendiler bula bəylərə. Bile tuğarının kirim buralar diye ulaşan sıxtırı du, fabrikaları du. Onda qədər bağa hanağar, meçtağar du. Bağa hanağar bar be oğullağa di. O günün baran onda nəhəl bəx Silistonada, bastıqdan, Küyüzkıyıqnada. Bilgin qılıbıra Tu solok bor, beyver olok atın bulanlar ballar. Kulubura bu cebit tölü bürün hana tölün bitiren. Onu küsküme bolar buluk da. Bu bulur, bolar bulaydı. Hem bir kulubura kim, jonlar kamnasta kule hitler kuddu kulubura bihi. Beyvite mi öyle bitinen, günay öyle libit kulubura. Anan minen studiyala akpın, masterskoy da akpın. O studiya bar, günay öyle bar kuddu parar bulanındı. Jonan, bihige kapsati biti su dağını salxanıya, marşalın kapsati biti gər birge bar boların kıttıharın, bilgin kılgas reklamağa araksanılı akpıt, onda da salgı bu beye jıladın jarıgın tuğunan kestilenlere de akpıt. Саңа кытыспыт күрәчілер бізгер үйімед етеу күнінен сүбірді ғарды бүтін ұйта бұд. Бүгін бігеге кәрек істіліңі беріге кәпсетер тема бұд олыс ұраты, туғалақ оның адалақ. Қайдақ бігеге таптыр жарып бұдын, дұқот келерінер ұраты жылан ұстық бұдын сөбейден бігеге кәпсетті бітін сағыла бұд. Маңнаги ғалжып бұд номлы студияға бігеге менегіз капкейк астан көддірді. Ол күрдік білілер блогер, ие, кереко, онна кандидер. Тұхинчадан жон сүраған менегі сағынан сөйбет Мария Сталячик болар. Маша, жа, кепсетивітін әсі да салғы үйті қайын, әті біге вирусынлар күйін тұғынан, бұқайдақ жүрілігі тұғынан кепсетивіт. Онтан, қандық түгенге ән бұ жияға тағы жан, білі-білі бәкі көсті бәкі жан астырттан, бұ бәйін тұспа жылы арынанғын, официальны жылы қолы толырынанғын, налог түлір предприниматель болуын қайдақ әдей. Оны бағасты кепсе қайын. Оны ол надалақ ту, бейтір ғырқаттарда қатын. Туған аттан деп көрдікті? Онды күджік тағаны оған бір сағаттан үкен арығар дейді балтыра ғыл кәріңе жевер астыр әтім. Ағайықты тұрдымдан онтын клиенім әлбән деп көрді құлыбыра білдер көстер хоғыс кейі болып бұтым. Нағыр болу бұ ұнвықаға кәлін оңлар бар дағаны күттіндер әтім дек қады құлыбыра. Бұ көрәтші қолыбыра, бұ қызастыр әрін олық түлідді дектәрегі қолыбыра да, бұятан әттаққа. Олығын бұлана, мінбейін бұлана наға хоғуыны істер кейбін, ғыраждан емін деққа. Олығын ондық ғанаттан кемді меққа қолыбыра бүгін хасын кәлін тоңсуян ұл тоқын көддір, наға документерген көддір. Ондық күттал бар Подпишіктар жұбы свадьба тұрдың. Бүйті тәстәк тұрдың. Свадьба тұрдың раға қалып бұқыла. Свадьба тұрдың әл бағы қастылдар дей? Бұ құлыбыра атыджа қия олыс бейқа үңгірік күрән нәқті қастыда.
күнгә қолыры хубота пятница айы үсті түтті хуайба тұрдың оңырар әті бет, мен көмілігіншілік бет. Икен хыңғыларын айы мирас мұтыр ағабыд, сан кенішкі бұтын толырында бұд, қолыры қандық бағалар зықайшы кәме көддюн хөп, деу көтті хөп, оның күні бұд. Таварны чеген қағым бары бәчәті бұртың бәлемінге тұрар болар хә, көдді тоғының бұртың аны. Жон көрдіңдер? Жон бол батақ, тірілтелер қолығы, отчетнастақ жонлары көрдіңдер. Онында чағанайдар қолығы жонның әлі баттар. Оның бұлағына ол құддық бұлырын ғымығығар ипі регистрацияламыды. Оның бұлағына ғылғы бейді пенсионы үзіністі өлібін, налогқа декларация тұттарабын. Түйгір қанай осы бұманық тірілтелер болып деп? Мен тілілттем күріп олаға дей, олейін олыққан ғырқана хоқ тияны өнхәп күріп олан. Онтың арай ғылай кондитерскай сұқты, тұқыры мәнің тәріндеқіне, олық тұспа бұғалтер нада, тұспа соққос нада әндеві күді хәп, барда оның нада болық күддің. Оныққа бағана бар, помешене кейі ұстанду, атлағанду, астықтың бағарабын, күргіттірілінің бағарабын. Ол бірді бар, ол ғының бірін бірді кәрдес кәрдейінен барықтақ дейін, кәмек әліға бар болуға, білген бары әпеккәділі бұландыр пақа адымдар дейіндік. Отын бұл, білген пақа жәлергер олырын жәріктінар, ато рас жәлінің жәріктінар жүнгі түгі хөбәлені дей қолыбыра. Күргіттер астыр күргіттер үнгірі кәлбәқтір. Қолығыра әпекеділі қаз бейді екес өз күз оғылынлары асыстауытынан бар. Тұртан ғарайшылар көрдіңі мейл бәқтір. Барларын бейірейбен, малыджестер дейін тәмін әп. Тоға дейтерген бұл ие пособиетін аға күрәде. Қолығыра аны әдір иелер өсі хетер үлілейлейкен. Қолығыра ие бұл бұт күргіттер олықты пособиел баттар құрықтар. Государственный түгіл олық көп күрәде. Памперске үйткәді тибәттеуі күдік. Ол чәрчеттен әті бұйыттан бұллағына келер әбейді қоттаналлара хоть каким образом де, әбейді қоттаналлара алыс надылақ хөптәк дегені бұн. Ото бұ, оны маны жылынан официально бігі бәйбетін қоттаналлары хөптәк, ол әрін кенелер бұллағына мүн хөбәлі бүнен, мүн хөбәлі мәті құттанмаққа ипі арияллар Құдырғы олық құдырғы әп, бұл ұмфытсыға баддың әрі заявлені құрияған, 5 қонығынан әйеқа ипі нөмірін, үгіріп нөмірін берәлілерден әп. Бұл ұжы ипі арылында болыр. Онтон жәйді құлавыра астатшыларға анан ұрыс патребіні дұзорға өбідімлене берек қанада, құлавыра арас абадоу қоңырар хендмейінден жарқтаран кіргіттар балылар де, оларға мен құлавыра тұстақ документтерін адалар бұлықтыры. Еті күдік кәс кәрдес кәрдейінен бартын хитияққа хөп. Оны сөтті қолана солу бұлынар болаған деген қайяндан. Мен ғамай хүріне дейін бұл жарыққыт, бәғат хөбілер жарыққыт хокон чәрчетінен әйеқа дұқыт ағаларынады. Ол ұнтым еқа ғамай. Мен өсті маңызды үйін принципі арамыцап, бұл салғы. Ие кеге болан, құлы бұр бұл оғылынан оладың, үлелен сағалатың. Қайдақ бұғарынан бар бұққыны. Хем бір-білден тұран наға чөй болады. Барта бәлем, онтың бұға тұрытаты мен әйе қақпыды мен. Онлық әті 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 күчік ғырқан бұғарыны әті. Тоға жетерген университетке преподаватель болар әме ұлсаттан аған еркейіне орбаттыр болаға де. Онда әме әлбәк қардығыны оңырон, қырыптан хағалан болан, үлілен, қамсан, бәйгін көтдірін, литература бәғатын ағаған, аспирантураға тұттарсан кейден өрімен преподавател болағым дейді. Бәйімі өртер студенттер бұн тіпті кәпсеті олар ұрбұттан, келерге тоқыра ғаңа білейіні берер біттен неға астын әрәдім. Студенттер пары бітті Мария Юрьевна дектарын тоқары кәпсе олар ұқпын хөпәді әр. Онтан ол әрін бұт вұрттырым үрекпен бағылабыттыра бұдан перевестата деққады қолыбыра. Мен аш әйті коуч қызға қаяммын, обращайся к нам мұнын, бұхарым мұтым. Оны көрсетем мен бұхарынан қаян бартын сағылан, ұяғыннан қаян барын. Бәйім хатар білі зодиакпынан бесі бүн. Оле енді бұқылабын қайдақына қойбей де. Антон, бәйін жарыққынан, хөбілер жарыққынан жарыққынар ден қайдағы әйіғі күй сәбәр қардары да? Күй сәбәр әйіғі. Қолыбыра түнлері ол мен параға бәлемденір бін ағыр. Түнлері торшқа тайдырым де қадуа бар чүгас күлдігі де. Оның ғасыңы күнігер қолыбыра ол студенттерден жәбейдікке оға бағар
Парень им ханга били махтал диаган хэпта. Антон, бу заказчиктарин айха хайдах махтаналлара, кинар юрю тугор брахни кай гэтэ ягэджар буллаганге. Ол, ага, ол айгэн атын колобра. Анаратах абэхэнэс куддук буллаганге, юратарин хайрин хэп. Антон бухрига буллаганэ, эн надалаққан, эн туха ағалаған дейін. Ола тәйім күнін. Эн бағалысты мейқа тұртыңыр дейін. Эн өрен көтін күнат. Олық итағал бәлеті дей, онына итағайы, онына бұ үрдік тағым. Аха, жон итағалин қолыбыра үйер дейін. Үтеді тарға көпетінес бұллаға дей. Жек өрергі күрдік маша, шөйдік астырын күрдік, наға шөйдік кәпсер дей қақ, мен келдейін әлбәқті ұлыстарынан даға жаатшы бұд, түкіргіттірін күтірі көсі өтші бұд, мастер-кластыр босқа берер, білі, благодарительнес тенеме қағандағын өмнобат өтеуін аллақ, ағағыз кей болар, маша бейік қомы ек, енді береме біт олық үгім, онын еқа үсіріқтен мақтанан тұрымыз дейілер бағыра қалы бұд, үсті дағыны таманы көрсі өк бұд, келер болар. Мақтар, түгіттір олық құттынымаң, бәғі төбілі жәркітін, үйпі регистрацияынан, хоконынан жәргіраңғыт, бәғі тегер дұқытты келерінен деқа. Hami hep daha hati vallahi bıhlak. Ondan biri ki biri biten salgıka Allah stu yara min birge idar cügem iyi bolar jol diye beyte tohunan uğratı rubrikalar. Ce bu rubrikaga bugün kini tugu tefsir edildi. Сіті күрдік баңша столярчықтың бейіні ғач өдік кәпсетті біт, саңаны білді бітті қысып, оны сірдетін тема бұдан салғы қайын. Бұ ие болан марамыд бігігі қайдақ бәйбіт сөбілір, қайысқа бұдың болан, сайдар бұдың кәпсетті қа. Бүйінгі рубрика мен күргіттар бұн ғач өдігін үріқпін бағарымын, тест күрдік оңырық бұд. Білден тұран бұғарынар наға үріқан болар. Қадда қөпті қайысқаны талап өттентен тестің ұрыққа әп. Жәрі күргіттар құрын оқытын сөп, бәйгі күнді көрәтшілер бітеме күттіғын, қолы бұр әме, білейін сана бәу аты бұл бүкіп болы, күнаттан мүкіп болмаша әкәпсәйінен істен кетті. Бәйгі қаяндағаны амбастан бұл еске құмағыға ғұры еқтақ бұд. Тугугынан бігі доғыя бұты, астына бұтте. Де қолабыр болғанын, кемірі ұлдырын хөбілір, кемірі қақалқанын дұстанын хөп, ағалық астын сөп, оны болғанын бәғат ерші бәді бәлейтені. Тугу хөбілір күтін, түхі бағар болын сөп, қайдақ бағар. Оны әғру баққыт бұл мияқы болғанын, өп қатшы келдерір дұсоқты де. Дұған тұқа өтір еден? Аха, дұған тұғы өбілі өбілі өбілі. Кенеге дағар күн өбілі өбілі, бағар кенеге ағанда күджі қатшы дағаны оңырып қалып болады. Кенегені үс қоғаның қылғатан кәпсерді неме тұспа бизнес бар өді оңырғар. Отығыны сері дәктірдір қ Он балы, хамы үрдігі бал. Қолғыр бола мен... Он бал хамы хөбілірім дейін, да? Хамы хөбілірім дейін. Алта бұл мен хөбілір бүн, ұрғыдур бүн хөбілі бүн. Ордық қолғыр, үнкілір бүн ағар. Аха, оны ұрғыдур бар бұл он, ондан үнкілір бар болғанын. Хәтті егімден құрыен. Бардан ондан ғоттан тағары бұдса. Ол кәндеттен бұл балары тұр орды бұд, оны бәйбетігер токудан көрі бұд. Бұл талбыт қайысқалар бұн, қайдық сөпті, түк салайымын қатшы келдерер ұңырық бұны сөптен. Олы бұралы ғатан үнкілер болақ бұна, мен жан үнкілер көверет еқпін сөп әбітті, әбетер бәйім тақсамын үнкілер еқпін сөп әбітті, ден оны бәйін бұхарын аған сөп. Ондан қаян дағаны бұрдың қатшы қайдық ұңырық бұны тұқ күйдады, ондан іс тұрыққын. Қаян дағаны өң көріқ дәқін. Тоғы дәқінен бұл психологтар дағаны, көуіштар дағаны әтелерінен, ән іс дұғаған күтті жүрелі әқтәқ, ән бәң бұхарыдық дәқін, ән үреққар дұғағар боланын бұл именләқ от, ұмай әқтәқ, көжі әқтәқ, бұл күджік бұл жүрігі соқ, мен сатан олар бұты біппенген. Қаян дағаны. Ол ғана бұтын бігі шөйді қанды кәрі кілгасту, әбетір бәйбіт анамыд кәмбітігер. Тоқсилері оға күрдің бүй бәйден, үйден, ұлынан, бәйбітет еңірінен, үші бағайдың бұхары ұлығықтақ бұт. Кемері бір неделі әгер, кемері бір сылы әгер, кемері қасары үй кәдіңгер, бәйгір қаяндағыны тұрырықтақын. Жонтың сөбелетер қайдақ бұл
Он чек кейттен эн болланын ханаты эгел хуртақ. Аянда ғана. Опрос күрдің орамын? Опрос күрдік. Меха басырды? Аха, бұ меха басырды, бұ болланын түхі жон хәрге білін ұлыды де. Аянда ғана адын кей ханатын әне істерге үйренек тәқі. Аны коучинден даже жон аға оны барары бітті? Ди, оны болланын бұ хатару тұқты бұлға тұқты. Барықпыт, оның боланын салғы бейтені күтті қалын, керек істеліңе, алғы бардың өсі тоқ бар, керек істеліңдері кәп сеқ бейт. Өсі бір олысы үшуге интерегіне ғылжытта қолыры бұд, сандары бұд, юрист, медиатор бұйтын сөбелерін үрлістеға, жонын самай туғала ақпыт интерегіне бет өсі даңы енді бетігер. Тұспыты неме халғы білек бітті, түмін Күнді көрәтшілер өте көнінен керек істеліңе беребіт салғанан барар. Бігі көпсі тейбіт, бұл қадақ бәйбін сөбілген хөбілер жарық бұтын үкке қатшыға көбілудар бұтын көпсі тейбіт. Халғанар, онны бұл рекламанын тест тұғынан оңыр бұп бұт. Бастатын тұрам хөбілер жарықтар бұтын күмаға сұруына бұттен бол бұта. Онтын оны баллаты бұт, онтын болланын үші бағатын тұққыдаты бұт. Бұл қадақ қатшы келдерен сөбілден. Онтын төрдігінен бұл жоннұртан сөбе ама, оны саналарын үлістебет. Оны бүтәйік бәйіз түхімек біреме дейбі бітті, өсі алтыс бар. Алтыс біреме біттігер, алтыс түхімек біттігер. Қаяндағыны біліңе кәмінге арас ютубқа да болуын, бігік орап бұтығар дағыны, арас үйретер, семинардар, коучингдар балылар. Оның болағадан қағындағыны ғаңаттан, ғаңы білейттен ғек отума. Ағыс болуық. Наға жөдік өрін көті болағының бәғіт таланғы қанды қайысқаның дірегер бейтінен бүджін ол өрінін. Оның білден тұран саңа жонур күті кеге білсеқті. Қолуыр болағының мен кандидері бітін болар, маша бары бітін, столярчыққа, оны еталығы мәті, маша меха сөбелі бағалысты бұл, асты ұқпын бағарабын, түгірі, оның ең бір ханға көрілі қолпыттақ кейіп оланы еталығыр болды, дейбітті. Оның, оның бәйімді аны құлығыр, білейім бұл, әме оғы құрдық әме жарықтанар болған, дейбітті. Бұ Жон мұстан олар өппеттеққа, қаз бейдебет тұлғара жылылақ. Оның бүйінбе тема бұд, қайдары наға ұбытшы бол баққа. Бұл бейдебет аға алық. Бейдебетінен дағанда қайдары бейдебетінен ахаддар тема ұбыт бұд, аға антерегерге. Оның сұрықты қайдар антерегерге тема ұбыт болар. Жәді көрдік, оның маңық тестер әл бәқтен ұстан көрін, бәйғатын бұлын оны ес жүнгетін істенгет, бөле таптыр жылағатын табат аяннақ қытын әрі еқі ол жылағат қаяндағын сетегейіне, оны күдіріттін үбі қатшындағын ағылынсып. Оның маңыққа кеге қаяндағын түгірі оңырын тағарар, оны салғы қатшыға атыға тағарар болады, маңыл бәқ юридическа Бұл бәйті оңырын тағарыр кейде, бәйті жарғырар кейде. Тұғынан кәпсері біп олаққа бұл білген саңа соқуынға жаңа өйді біл кейденірір. Самазан етіген ұтшылы тәққа бәйті жарғырар кейде. Бәйті жарғықта, бәйті қамнастанар, бәйтін иттенер кейден күрдік де. Оны келлерін әрелдір. Оны Россияр дүйінен боланы бұл кетенші Қолы бұра жоны ұңыр бұттар бұл. Еге самазанеті демет бәйіғі тұрсқа категория бар. Аға, налогы бәйгі деңгі сайвылене, хұриян уведомленеті берің деп біттір. Оны түйөт-түйөр дүнірі кейі берді біттір, сүйөт дүнен. Аңардасы бұл оғағы яқтен. Оғаты жон бәлеме қоқырдуға. Күліктен тақсарға, тірілті тәрерге өсі интернет-гиліктер деп күрдіксе. Білейін бұны болан күрдіқі бей социальный системлерге, инстаграмға, контактқа көріпті. Олы сәлбәк. Арасын өлір бәтін оралы. Күрдік, оның тигәлілер, күргіттер, естенелілер, әр жоннар ұханалылар, түгірі оңыраулылар деп күрдіқ. Тұқ, барты бар. Барты бар күр кемері өйеретер, кемері түгірі қайыр күрдік әп олар әрі. Ұлан күрдіқ әйті жон барыта, бұ
сокон харагынан ди сокону кехер жон хыжалдар тогоде такне отон элбах ки хе тогоде такка били ким телтелеге онно ооду ипеду ну чылыта такаде ким ким да улан күндө ками хана бар тогон чака барыгана аа телте телте терим меккелере нолок тулла беккелер үле хижет жоннор болла ди ону мен бем даганы юрист боларын быгытнан ки быгытнан өдүр болам ди жон телтете ханга сагалагына шөйдүк атагар тура лигине Энди боробаланан хоонун көрөрөмөй деп курдук, ди. Ылла даганы баарына даганы ул терелте терине ден болбадык булла. Басан хоонун көрөр та булды, ду, ухту жон келеду, келе хогаду. Качы киреду, киремеду деп курдук. Эме деп курдук. Ону эмес ударство дүр. Онун Россия дүнөн билген жолуканлык алаячылар бит тек коюпса, кону ячылар бит төбөлөрүн сыңга жаллар. Кимдер төбөлөрүн сыңар кемнерге бехемет окуйдук таахпыт. Кайдык кына мыт бу беги ара тугура хабилүр боллах битна, он тука бит бехе дохот барыс келлерер бит боллагына кайдык кына мыт сокону кесикпекке бетер сокунун жүрөлү болам мыт. Билен учулай таха Достоевский бар бит табле преступление наказание ди Раскольников кигине өлөрөн баран Олох кырдыгына жон барды кинине орбалы кырдык. Синдром Раскольникова деген учулай тахади олох куттана жер биле. Кырды дук дак маха куттана биле. Кемере кэджик тон суйо, кемере биле, кемере налоговой гаурио, штраф тэхтара. Деви курду жон куттана рэп, онтан арай тэрэлтэ тэрэнэкка хэп. Бэйтэ биле ипы ду, оо ду тэрэнэн, бэйтэ бэчэттэх болан, бэйтэ баанга шот аринан. Налог төлөн, бэйтэ биле договор баттырыгар лох кен хосту, кен ком хосту бэй. Индивидуальный предприниматель дэ сахалыта бэйтэ урбанит тэвэ курдуктив, атын солын баттан, подпистан. Тохтан ду куттамакка сайды солы гүрттэнен шөбэбдэ. Хэп, ол нэ чөйдэ. Онда бу ипы болуттун үктелтетерини налог төлөгөнө бастатан туран биги инники пенсиялар хаспытын санан онно инники бит ностор болот. Онно пенсиялар бул бакка бул иелер бу ие онор түгендерге онор түгендерге декреттерге итибарта крадоволор бар деп күрдүсө государство бигине үйүр ону тагынан оттон туукап сыйак пүнсөп. Бу ипы Ариевунду оо ариевунду дечилер. Мен курутны айдалдар же. Жон хагаланерер нумин кутка дечибин биле ок куттаналар хаттак кына буне документ дегете ине дечилер. Олехин буланы этебин ок куттанаман дебин хамы гырыхына бен кайсхан булар гырыхан. Хамы гырыхына саңа сананы, саңа итин учулай тахы идеяны булар гырыхан де. Ол хамы гырыханын ие булбут та булбут бит боллак кытына. Ити ипы оо ден самы судургута. Онтон толубакка кутамакка холобарай хас бидди ки бейте арай кыркый терилтеле агабит боллагына. Кыркый терилтеле агабит боллагына. Бейте жартанар боллагына, бейте жиекергене көмөлө хөрөйм боллагына. Ипы кине хордук бассыга бейте урбанит болар. Тогоде такына сылга бидде отчеттур, сылга бидде налогун төлүүр деп күрдүксе, улан көрдөккө ол судургу. Онтон касаме кехи кыттыган холобурай уйбанып бөтүрөп сидиреп деп күрдүк. Өлүлән деп күрдүк да доля хеп. Онан кирер боллактарына кыджик оо деген хеп качыкта мытып бетнесе терилтетерелдер онду күрдүк булачы. Сеп аны ылан көрдө кабылана же туу эби чүгэдэ. Билген бу нас удар сфер дүнэн бу жогус орто бизнес ди урбаны үйүр улаханлык үлө бара турарсы. Онно сеттерен же бияка бу урбандыктары үйүр кийин бар. Центр развития предпринимательства, центр поддержки предпринимательства ден сахасын кенерди. Онун олус үчүн сайттар, бие жаныгы жан бетинен сайды, интернетте чөйдү кабыт ди. Ариян көрдөк бетине баланы портал b14.ru деген кийдах битне бега жанны барта бар. Хайдах кынан телетте терине бит, хайдах кынан ипыны ду тугу ол он тала бит, шо тария бит, хайда телеттене хаба бит та ол тук бар. Ол бейгар болана заим ылыденди, ес ылан терелтагын өссө улаатындары каңаты кеңети болар боллагына холобору үсмөлүүнгө тие кыра быргыннак заимдар баалар естер баалар холобура грант уну субсидия ден бар жон ток уратлактыры дечилер грант ден буланы бу эн сайдаргар аңардас берилен калар хатчы холобура тыгайсыэгетигер ди онто субсидия ден болана эн холобура роскоттор бу боллакына биле выставкага ду битер улахан
оран тахара оборудование бутыби поллакна он тукаган катчыктын төңүнөрлер. Мен биле батча катчыды баратын ден көрдөрдөкүнө. Вот инкелерим мит поллакна газ келер мит поллакна деп көрдүк да он тукаган катчыктын төңүнөрлер. Оларга да аны ипларга да аны. Ипларга да аны оларга. Анан эт оора роскотуп бут ине поллакна документтун бартын берген тутар тактына он ол государство үйүр кыгынан тухана катын сөп болар. Ага. Onun kırk bar, John külükten taksan saydığım bagarlar bollana. Ora etehan diye bu aynen avuç şu dekori bütün daha Instagramlar, halbura bile saydığı soğuk bollana, ki hiç öttürü barandı. Ortak olan soğuk, aha, bir sırka turan bütün soğuk. Halbura bu bir torta stil bollak bütün, günü bahay bu bir torta onu bütün ne bütün bol batak. Olar bunu torta stil hangatan geta hoş, indiye bol batak. Aha, halbura onu kırca bollakana o etehan tuhayan diye bu öttürü baran. Onda сайды якын бары булакына хаңа нималары киллер якын бары булакына өсе кеңе якын өсел бахки яха кеңе хаң урухын бары булакына кеҗи сайды сол гөрүттән булакына сукон нун битке булакына Отан бу юридической эгәгә үләлеген җону күтәрә алды хагын нәһәлене мәр бахты яха хурыяр даганы керән даганы итәл һәр булык тахтар бу предпринимательство эгәтигәр ордук түгүн тирһәр киллер тохтан мунах сыйлары отан әтен һәр бу документлар гиттен урады Ото кутналар бу ИПО ден отчет на хынкы якут соден ус кутналар. Ол отчетны көрхан болып атак ИПР мен жоңго ИПН хөбели хөбелибин. Тоже так кына хаңа сагылыр ки ИПТан сагылыр ордук. Мен бәем холобра. Он чака хылана түгәр ИПДан хала бытым. Ол сүр бүтүн беш айттым бүтүн мага. Ол бәем биле бәем аны ИП ха ИП болла хана бәем биле акынан солгунан эпет деген деп көрсөп. Мен атым солум документтарга беш айт бигер хаджара. Кадар мен ханал гутулак онна хаддара сүргөмүн көтөгөр кетти. Оны та ората тахан бол. Олох атын тахын болла ди. Олла ди. Тирилте бүгүтнен иподен болдун да гана эн бен кыры тирилте курдук болам. Ото туяры мен бихеха бу тухка мен бейде опыттах ки. Бар туура урута идик тагы уларай. Тын итим да хал бе хаддыдан бала олох атын темага кубулуям бар эдиан. Аты болгон. Ата холор мен бен баланын хатыр тагы тере билбитим. Мен жаргырар Кайсхам креативная экономика деген кеңесе. Арба эмит нашу тема бар. Аа, аны баланын химпир ханым кепсет якты күндө доктор бут керечилер бит. Тоди да ханын биле аты ерген бар. Өйдөнөр. Мен хачы бердим атасын. Аа, онтон холбор баланы мен бем өй бүнен ду, эветер бем талабынан ду. Аа, тугура аян ордок бунан ол кадере биле атаңыз категория бала. Токудур. Ама эн хатан гороңдо эмман бу тухандыктан хайсха кидбек болан хаалаган ди ол хен болланын ол теманы сүбе салгык бутти хандыгы сандары сүбе яха сихили кепсиега рыяга мен бем жона вопрос мәлбе короче битер ханаты капигетон хас бирди кияга агас бут ханык теманан интерьер гир тог ыйтыларда хабетер тог ураты жону сергени билерде булахатна же бегени кадар сибестер электронный почта да бар төлөпөн да бар анын каяндаганы беге сибеске хажинде кахып беге авло сагас жомму тагас бери болобут онотон инстаграмга бегени даны үчүн көрөр билер булахатна беге хами хури окутун деп бу билген аныгы тон олокко аңаты кири элбек Bu bejelatgar aras sfera ege dağını künayı elbi turar ular yılar kire turar buluq tahtar sokon gen oluq künayı ular yedurar. Onla adi onun ha baratgar tenge olur son kamsan hek kanada. Jib hege me bilgin tustaq kemidgar kılgas reklamne tohtu bulga araksan lıq pıt kanada dağını kalbariman bir uratı olu siti hilak beytin solun tabat ayamıt iye bihaka kalan jek isterenlerin ariyarı eme bu jelatın tuğunan kepsari kalan olur. Onun kılgas reklamı kentten körsiyok pıt. Канаданы калбарыйман бегенин бирге болун керек истелеңе бере яха элбах керени уратыны онна саңаны арыяга. Үтүү күннөн керек истелеңе салгы Баранихер. Бүгүнкү ылжык бит Наталья Николаева ден Улхан жекерген ийеде, үлэхит дерде,
ол оголонон ие буолан баран кини бээтин хайысхатын буһарынан булбута уонна буулулааны бу саңа кыджыхандары буһарбытын курду бу индивидуальный предприниматель хокуону түттен бүтүндүү сааханан буһарынан буланжа урбани тегетиер киирен эрер ону биикининкити сэхергехиэхбит же далее Боттон барбытын интеллигер вопрос араха тух болу бу бээ Желатын бәе солын бастан табатайыны қанада, онтан ұраджа тұлқұйды бұлланды, бұл предприниматель бола бұнду, өсі тұлқұйды бұнду ден онын. Ән бұллана, бұл бұл тема бұтыр сөпті, олық сөз бұрын сөпті бәр кейін бұғылақ, тоғы деді қапастан, ән бұл ұратты жарыққын сұрғыттан ағыла бұққын. Олы бәтір ән бастан жарық бұғытынан, көнақсыныттан жарықтанан баранғын, жабу жылыны мен қайта қара атын тағынға тағарамын, ары біле әтерге жері организованы хоғыс болан үліған ағыла бүкінде. Әлбәқ кейі білер болуқтақ, Наташаны кене иелерге тұғалақ, арас ұраты тәрелілері жа ол модатын сақа әрігер ағыл бұт кейінен ара тұға отық дейтіқтіне ғызпатым болу. Аға, онан жанташа, қайтақ ағыла бүкіні тұғы қанаттан, қайтақ солы біреме болаңын ол ие болан барыңын бұл сұрыйуттан, сұрыйу өмәрі дейінген бәрінен ол бүкіні. Хоқытыз, мен құлы бір бәйімі үлелеғі кейір боламды. Еді аның тұқыны? Еді бінен преподаватель бұн университетка, онына олың қалышын жер институтыдар үлелей бін, научный сотрудник бін. Онына бұ екі соғы бұн декретка барар бар, әмір әнірік активный позициялағы үлелей ғайырттағым деп бәйімі университет бар, бәйім бұ олың қоты ғығар әнірік үлелей ғайырттағым бар, немеске бағай бұ жеға олыра түстағымды. Ол олары нәрі тұқы дұбын, екі соғы бұн тәрі өтің, ұжы екі сқыс бұн, онына тұқы датағымды тұғыра мен тақмандық олыра ұқтақпын, онына тұғыра жүріктің ұқтақпын. Қатан астабаппын дағаны, қатан өтіктәттін дағаны, өлен тұқтен қағылаптым. Тұғады интернет, тұғыра оғыбар үшіге етілі ғықпын бағара бұн, елер, оғылар, білімінді комфортнай, білі тұғалағы үшіге болыр. Олық қатшетшетін. Олық қатшетшетіні елерге ден. Оны тұғағыра біде атылы ғыққан ада ден тұқы кейбітеме қабастан, тұқы бұл қ Өлігін бәйем бартын атылағымын, бәйебер тұттамын. Атыхеттен ашаңын? Омы керектен бартын ағалан, Москваттан ағалан, бәйебер тұттан ағалабдым. Онтан бәйем... Қолабырол тұқтар әтлері? Коляска, онны біле апчинный конверт, онны бұл мамаған Аллах сумкалар қолабыр. Ле комфортны бұл материнсу, чтобы нам было лек. И бәйім страница бар, оны біле қартысқа түйірі-түйірі, оғы біле кәпсивін болаға деп, оғым сәйдейтін. Оның қандары атын білбәт иелер, білбәт жаннару меға хүрген керен бардылар. Әм бұл қантан атылыс бүккіні, бұл қасын алағы дейді. Онтан тұқы датым, оны барыларғар біле бәйім білер кіргіттар бар көмелі хөр әтім, бұл Онтан бар ұжы ұйттайып олан керен бар бұттарға, оны бәбін наға өбілі бін, оны туғары атылар бін, туғары бінің ханғаны ұлар бін, ханға ғад жүрдім. Үйретен-үйретен барыңын. Үйретен-үйретен бәбін тұттан, ғыламына бәбін тұттан-тұттан барамын, жа бұ жанларға өбілі еқтін әбәбіттен. Наташа бүйтіне, өтіпей Наташылы бір көрін әқпетші оны ол, еккенттенге оғылының ор бұл бұл оны. Сағы өй бұғады, Наташа тұтта ғын алақ каляскалары, дебі, әмді. Ама болтын дәйін бір ол, бұл бір ғыл, жақ каляскалары, оған тұрман бара, үйрі аңқалар болла, дейден. Онтан, қыддары, мен бәйімі мәхін абытым, чепе қатшын олы мен мұрайдан, дейін. Каляскаға, оғытан ғығар, онтан ғанан көрпіп бүкіндік, Үчөй бұлады, үчөй каляскының лаханын оғылар күрді халғанын бара негер. Онына бейесі ол бұтты еспет өтчөті оқ болан біле. Үнің кәйгіра қалап деймін. Наташа болан ғылыстыта бір ғылы егер каляскының олар бұкіні кәсәрі. Мен бір ғылы егер ағыз каляскының олар бұкіні. Бір оғы? Бір оғы, екі соғы бар. Басты қоғы Нара хоғыру дөйді, мамалары туғы тұтталары біті, тоғы бұманы тұтталары біті, дейді бәйім, үйерете-үйерете бен, омы кереттен Швециеттен, Германияттен заказты, бөйген раз каляскалары бәйбір тұттан керем бар бұтым. Оны тұн сұрғыр жоғыр ұча еқір ұқаттан бәғар бар болма дей? Отын, нағандық жоғыр деп әппін, әрәр әмір тұқ барынан ұрыемін мен.
Кухан да дияқ пін хәп, үчігей да дияқ пін хәп, оны бұрыстай білі кеге лейтілінін. Өлген, видимо, білі, мағам елер, білі, жеға олырыр елер, чугастығы мінік ұланалар хәп. Оны хама хәк бүтімден бұжы құскайға өнір сығына ұйры қазынаттан. Оны қолы бір, мен тұқы дұғым ба. Итак рақ бай олыры бұд, итак бұ өнір күхін күні өтін. Олық бұтанғара күхінден, оны жек олыры бұд тұғы бұ бейгімандығын хабарта сын алағайден. Оны хамай білі қая бұтым, оқсыз бұтымден бұ жүкускайға Москва сынатынан бұ үшігей табардары атылыр болып қады. Олын негер білі мағаңа кейдәңай, ікі төгіл әлбәғ, үст төгіл ұйрақан. Он там улан то куй дуну, он чем мы хуже ден? Холодите Москва, Питер, мама лартан. Ага, он на хемир биге олок потайраха, олен он ксепчек ти лях товардар лербут на ха чуки. Он хайдах кенан кенан ногу, он официальный биле тухате представитель болаган. Ага. Бу нара тухт дистрибьютор даргат хоругунан тахсакан. А чо кунгул биреллер бит? Кунгул биреллер, он тан ксепчек ти хемир дога варбарар, мене кунна. Мене бебе пула. Мене бебе пула. Ир багай мене страница кан көрөллер, бу бәгән үрәтәләр. Кем бүген қас тохрутачылахны подписчиктахны? Нахан подписчиктарга каявапкын, биле олог сатавапкын. Ха, сатавапкын. Оны алты тегенсе, олог активнай, олог биле тохтар. Көрөрсіздер атылахар, булар талар жөн булады. Нар комментируйдур, нар миген билеллер. Ача холы бара мен класскалар булахпына, Москва гынадынан лахабына. Да. Ус шеде. Отуны хайдан хамнастанаған дейін? Ата бия хәмир дистрибьютор дартан, хәмир оқта байынан анатылар болақты. Оны мен наға әлбәқ бәбір барығыр бақпын. Оны күрәді барыз, просто біле мен қаучуға еден бұ еуірді, бұ тепчеке Москва ғынатынан кәләс кәтін атыласта, олтаңын сум кәтін атыласта. Оны барыларын күтті ғамы интересіне еден. Бұ үстіланғы кәлбіт клиенттер білеген дағаны 200-300 оғылырғар, кене аймақтарғар барыларын қайылыр, кәлетуралар. Оны үксілерін кітті жөгелей болдың. Барыларын кітті кәсеті. Олады боланың қалуыр тұтатына боланың аты ғыт күрді бол баққаған, ән сүбәхет күрді қалуыр. Сүбәхет күрді сағала атаған деп өтті. Онтан кәлем бұл Хемир бұрысы дүк бәң әрі өнір ғылғаны петінес, бәң ақыны ғұры үйіқына да, гарантияна да, қолы бір білі ғын алақмысынан атылар күрдік. Олеген, туғыры білі бұ документнар надалар ден, бұ білігін үш өйді бартыны оңыстын, бартыны олық официалны өлеләнеріп. Ото бәйлерін көт жүргіргіттарға елерге түгі өбелі қын сөбі? Хемир, кеге барыта хатаны сыр, кеге барыта хатаны тегер болды. Оны қолы бір бәйлері мәні көріндер, бұтуқ олық бұтыр тепсетті бар болын көбінден. Тұқ қылға барынан көрін, тұқ бұ кейінады ері барынан көрін, тұқ тибетінен көріндер, кенілер бәйлері иделер бұлықтырын әп. Оны бәйін түйістіна ғана бәйін? Ой, мен нағасына бұны қолы бір ұжы оғымылатын әрір болдағады. Өлені ме білейіне ме коляскалын ғаңа білі ғылай тақса тұрар. Ғаңа білі ғатшы тақсарын ұлан қайық бұл барым. Техника ғат жүгіс бекінде жауын? О, нағат жүгіс бұтақтың жүгіне. Оны білі не просто білі мені коляскан атылағын әп, онына бар табастар сумка бар болуқта, Әлбәқ кеғе бұл үйті әлі әріп, барған ғалақ қаласқалары дұғы? Әлбәқ кеғе дәбет, бұл үстілағаты үстөй дәбет тәрет әді. Қайда білі үйінен түгін салақ қаласқалар әділі әді. Мені мен дәбет әді. Онтан жа бәлері тұттан көрін, ұжы беге условия бұтығар тұттан қаян, тұтан қабан, білі хақа кейді тұтан қабан көрді ғанара кейді итаға ерді. Ол күрдің беге жөндір бұтан нұқтыра бетті елір бет. Оты жа идағынан қалғы қайдақ өлілгеген дұғы әбетір бұй ғаға олық көстімдің? Көбіндем отақ, бұл хобби күрдік болағады, мен қан. Мен бәйім тұқпары қайық, бәйім халғы үйдәбін наға әбілуібін, халғы үлелейбін. Әрәр бұ ұрбанитті әме білі қаны оңнен бәбір олық қадағарады әметінлік қайық құнбағарық, халғы құнбағарық.
Махтал Наташа биеха чубайты келен ылждавыккар. Наха чуйды бұхардың, олата кыргыттар көрөтчілер долгуюмаң, әхе амбастан үйретен білсен, көрсен, сүбәетті курдық сағалы қытын сөп, тұғы оқылы бар Наташа чубайты еттінді. Хата анаста апындағын істемеп біндағыны да. Олды болар бұ білейін чубайты бәйті қайысқатын талан айдан урбани тегетер кийрен эрер, онын ехы бағары бұт сүрдік стихилері, өсі хайдаргар, кәңгейіргер, онын тоқ бар ханымыдың барда салғаным бардың. Мақтал болуын. Жеті күрдік бігеға бүгін күджіктағаны ұраты ғылжыттар кәлін баран әрелілер де қай қас бейділеріктен кейі тоқар үйерінер, тұғыры саңаны арыер, онын неге бүгін өтті сүрін тема бұт чәршіденен бұ кейі қайдақ сөбілер жарығын доход онна хатчон осторон тохугар кини бастан билен турун жылатын сөбүлүр булуктак уна бу жылабы тохара кылканы күндөгү лок тугар харар уна чепчетер булуктак анык аха онто уна беги билен турун юридический тох бар вопростор бардын билек так бит уна тохана так бит кехтери аха аха ол чевери бол дегенде тоята хабен бевер ол салбар идим кичик жактар ки бетин блог тахтын көрдүк те бетин булан онна жактар ки бу ардах бу кинигене агар болла харак хуриялар бетсе ол жактар ки аяктак тохтагы бетте бу бетин хайнаран ахмат онна мен да и улдым бу бериттен ана мактанып марам кыргыттар бу теманы хардап бутуттан Жоуна атакарачлар бит мен белдергер тоқ мен саңанар ибиттер болу денерелле қалыққа беге хинектер бір айда спа пыт қасуле күнін ақсын күніскі синеланға керек істеленге горы дженшін берілін бірге болын ден ыңырамын.